Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вай пачхьалкхехь, вай нохчийн пачхьалкхехь, Нохчийчохь еш йолу проекташ вай дуьйхьна хьовса а хьовсуш, сравнение а еш, хьалха хилларг, тахана дерг, кхиамаш мел баккхий бу хьовса а хьовсуш, гӀали юкъа го боккхуш ду вай, Дала мукъалахь. ХӀара хӀорш полностью, Дала мукъалахь, хӀорш-м евзачохь евзаш ю, но суна шадерг керла ду. ХӀара ша проекташ, Дала мукъалахь, вай махкахь цхьаерш кхарах йина а ю, кхиерш, Дала мукъалахь, кхузахь еш ю. Тахана, алхьамдулиллахӀ, кху боккха кхиамаш шу хила деза. Тахана вай къоман гина йолу халонашка хьаьжча, окху кӀезиг йолу хан чохь болу кхиамаш хаза нехан санна чӀогӀа баккхий хилар, алхьамдулиллахӀ, уже вай бӀаьргана хьагуш ду. Вай тахана Ӏалашо хӀун ю? Цхьацца окху гӀалахь на данный момент вай Соьлжа-ГӀалахь деш долу маьждигаш хьовса а хьовсуш, тӀаккха Европехь болуш болу нахе жима ойла яйта ала луур ду вайна. Дин Европехь, Турци дӀа тӀетухур ю вай, Турцехь баьлча миска бу нах. Царна ала цхьа хӀума дац. Европехь за 20 лет вайга цхьа маьждиг ца даделла. Дерг признать дан ма деза вай, дезий? ТӀаккха кху цӀа а баьхкина, кху цӀахь пачхьалкх кхолла оьшуш хьал доцуш, кху цӀахь пачхьалкх йолуш ю шун. Ца хуучаьрга дӀабоху вай, хуучарна карла доккху вай, Дала мукъалахь. Тахана, алхьамдулиллахӀ, одновременно хьал деш гӀалахь диъ уже суна хууш ду, диъ маьждиг ду, динарш вай дуьйцуш дан а дац. Ткъа маьждигаш простой маьждигаш дац, маша АллахӀ. Хьажа, Дела, хьажа. АлхьамдулиллахӀ, хьан эдал. ХӀара маьждиг хӀинца кеста хьал дан дезаш хӀара маьждиг ду. Дела къинхетам бац иза. Далла Ӏибадат дан, алхьамдулиллахӀ ва шукру лиллахӀ. Полный маршо ю-кх вайн. Легально герз леладан лууш ву, иза легально герз леладан аьтто бу. Цхьа а проблема яц хьайн махкахь. Мехкан дай бу. Нохчийн къам шен мехкан дай ду, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха тахана вайна хаа деза догӀана, хӀара аьтту Дала ца белча, кхин хир боций. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бо-кх вай. ХӀокху хьолан тӀе вай дахкина волчу хӀара лардан кхидӀа вай къонахий хилчахьана, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам беш. Вай хазне санна чӀогӀа Дала къинхетам бина-кх. АлхьамдулиллахӀ ва шукру лиллахӀ. Хьажа, хьаерзий хьо, метрот хьаерзий. Хьажа, хаза яц вай гӀала тӀехь. Маша АллахӀ, маша АллахӀ. Маша АллахӀ. Хьажа, кхуза хьажа ерзий. Хьажал, хӀумма а дуьйхьна. ХӀумма а. Ледар дуй хӀумма. Маша АллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Маьждиг дац, деш долу маьждиг дац. Иза хьаерзий, хьоьта. Маша АллахӀ. Дела къинхетам бац иза. Маша АллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха ма ямарт хила веза, ма ямарт хила веза. ХӀара къам де а дийна, хӀара къам цӀергахь дага а дина, хӀара къам цӀийла а карчийна, цхьа кхин керла хӀума дан воллуш ша бохуш, аьшпаш буьттуш волу стаг, оха дин дуьнене мохь бетташ, доцург дуьйцуш волу стаг ма боьха стаг хила веза. СубхьаналлахӀ, просто-напросто хьекъал тӀаьхьа кхуьур долуш хӀума ду-кх. ХӀара цхьаъ бен дац шуна маьждиг, вай Дала мукъалахь кхин а гойтур ду шуна. Кхузахь шорта хьуьжарш ю шуна, новый йина больницаш ю шуна. ТӀетаьӀӀана дуьйхьна хьалаеш инфраструктура ю шуна полностью. Тахана цӀа бахка лууш болу къонахий буй, царна цӀа бахка неӀарш хьайиллина шуна паччахьо Кадыров Рамзанца, мехкан дас, Омар да волуш волу Делан пурбанца. Тахана боккъалла а ямарта а воцуш, кийрахь дегабаам а боцуш, къизалла а йоцуш, хьагӀ йоцуш болу боккъал къонахий буй, шен къам дезаш, шен мохк безаш, шен пачхьалкх езаш, маршо езаш, и диъ хӀума лардеш долу Ӏедал дезаш болу къонахий буй, цаьрга боху ас. Валлахи, ас кеста, Дала мукъалахь, телефон, телеграм-канал, кхидерг телефон номер опубликовать йийр ю. ЦӀа бахка лууш болчарна, и Делан дош лардан цӀа бахка лууш берш буй, уьш Дала мукъалахь цӀа бахка маршо хьаелла шуна Омар дас. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Цо векал вина волу сага, иншааллах, вай вовзийтар ву шуна Дала мукъалахь. Через него цӀа дахка вай маьрша ду, вай мохк ларбан вай къонахий далахь, алхьамдулиллах, вай махкахь шайн деша а, шен коьрта а, ша лелочунна а дай болуш, мехкан дай къонахий бу шуна хӀокху цӀахь. Вай АллахӀ Делан къинхетам кӀелахь хилар доцург кхин нохчийн къам а цхьанний а дуьйхьна, цхьанний кӀелахь дац шуна. Да, в составе России вай договор ду цхьа а шеко йоцуш. Но кхидӀа, алхьамдулиллах, вайн мел езаш йолу маршо йолуш ю-кх вай. Дала мукъалахь кхидӀа а дуьйцур ду вай. ХӀара маьждиг гӀалахь йолу Мичурин посёлкехь йолуш долу, олуш йолу меттехь деш маьждиг ду. 15 эзар, 15 тысяч стаг чу воьдуш маьждиг ю-кх, ду кхузахь, библиотека а ю, цул тӀаьхьа хьуьжар хир йолуш ю. Просто шаьш ойла еш, 15 тысяч адамана, машааллах, проект ю хӀара. Вай махкахь вайна хьан дагайогӀуш йолу историяхь, за последние 400 лет, ас кхидӀа дерг дуьйцуш а дац шуна. ХӀара хьал цкъа а хилла дац шуна. Ас ойла хӀума ду шуна бохуш дерг, валлахи, кегийчу нахе боху ас, баккхийчаьрга боху, Нохчийчохь болчаьрга уггар хьалха а, Нохчийчуьра арахьа болчаьрга боху ас. Цхьа доцуш долу хӀумане сатуьйсуш болу нах бац, цаьрга боху, хӀокху меттехь Дала хьаделлачунна, вайна Дала деллачунна вай хастам бой, валлахи, вайна Дала беркат дийр ду шуна. АллахӀ Дала деллачунна хастам ца бинчунна Дала хам хуьйцу шуна. ХӀара, хӀокху хӀуманна хам бан беза шуна. Вай ойла еза шуна. ХӀара Делера ду шуна хӀара. АллахӀера ца хилча, хӀара хила йиш йолуш дац шуна хӀара. Ойла е. Алхьамдулиллах ва шукру лиллах. Валлахи, боккха Делан къинхетам ма бу хӀара. ХӀара чоьхьа агӀор ю окху исламский комплекс еш йолу Мичурин посёлкехь. Алхьамдулиллах. 15 тысяч, 15 эзар вай нохчий, вай нохчий доьзал, вай нохчий тӀаьхье. Дала мукъалахь, Къуръан, суннат тӀехь кхиабан, Къуръан, суннат тӀехь бахийта. АллахӀ Дала хьанал динарг хьанал долуш, хьарам динарг хьарам долуш. Церан дахар а, церан балар а Дела реза волчу некъа тӀехь хилийта къахьоьгуш деш ю хӀара меттиг. ХӀара цхьаммо шен деш цӀено дац, цхьаммо шен еш бизнес-центр яц. ХӀара вай ма-аллара, тӀаьхьарлера деа бӀешеран чохь, вайна хьан хууш йолу истори чохь, хӀара цхьа комплекс ю, хӀара санна хьал вай историяхь хилла дац. ХӀорш всего еш ерш, окху шарахь, окху 2023 годехь, 23 маьждиг хьадиллина Нохчийчохь. А всего общий далернаш, цхьа минотехь собар делахь, Дала мукъалахь, 80 маьждиг на данный момент деш ду. Маьждиг аьллачу хенахь шуна ма мотталаш, и деш дерш цхьа бенаш дац и деш дерш, кегий, боккъалла а тӀевеана волчу хьешан ойла а, иман дилла лууш волчун дог кӀадда а, боккъал хьа а веана оцу кертахь, шен Дела а хьахавеш, садоӀа луучун садоӀа а, массо а агӀор аьтту а болуш, хьоьгуш къа ду иза. Цундела Дала мукъалахь вай юха-юха а билгалдаккха лаьа, оцу къахьегар тӀехь, и къахьоьгуш болуш болу къонахий, АллахӀ Делан лайш, АллахӀ Дала къастийна болу Делан лайш, уьш кхин а сабовлийта, цаьрга Ӏамал кхин а дукха яйта, Дала мукъалахь вайн билгалдаккха лаьа. АллахӀ Дала окху къоман пайден болуш, окху махкан пайден болуш, пачхьалкхан пайден болуш, окху маршонан пайден болуш, оцу нийсонна тӀехь Ӏедал латтош болуш болу вайн нохчийн къомах а болуш, шайн бийца дай агӀорнехь бух болуш болу къонахий АллахӀ Дала сий дойла шу. Оцу къонахашна хьалха а ваьлла, гӀел ца луш, кӀад ца луш, кхера ца луш, юха ца волуш, цхьаьллиг цхьа хӀуманах Ӏеха ца луш, окху некъа тӀехь къахьоьгуш волу нохчийн къоман паччахь волу Ӏумар да волуш волу Кадыров Рамзанана АллахӀ Дала кхин эзар са доккхийла, и шена Дала делларг, тахана деллачул кхин эзар са доккхийла цунна дуьнен чохь. АллахӀ Дала Фирдовсул АӀла олуш йолу ялсамани лойла цунна а, цуьнан доьзална а, цуьнан мел безачеран а, везан Дела, уьш шаберш шиъ Фирдовс ялсаманехь вовшах тухийла. Цо тахана умматан цо хьоьгуш долу къа АллахӀ Дала Фирдовсехь бекхам бойла цунна, везан Дела. И ала лаьа-кх суна. Оха нохчийн къоман къонахашна юкъахь, массо а къонахашна юкъахь Дала уггар къонахалле лоруш волу къонах и хилар, валлахӀи, вай теш ду-кх. Вайна цхьа хӀума билгалдаккха лаьа. ГӀиллакхо къонахий цхьаьна туху, къонахий боцурш дӀабоху юккъера. АлхьамдулиллахӀ, и къонахий боцучарна и гӀиллакх хӀун ю ца хаьа, и ларам хӀун ю ца хаьа, и къинхетам хӀун ю ца хаьа, и кӀеда хилар хӀун ду ца хаьа, уьш Дала, везан Дела, дӀайохийла, уьш дӀа ца яхахь, шайн меттиг хуийла царна, уьш миччахь ялахь боху вай, вай цхьанне луьйш дац. Но тахана окху цӀахь, окху Нохчийчохь, окху нохчийн къам шен да волуш долу, хӀара нохчийн къам ма дуй хьуна, дакъазадаккха гӀерташ, доцург дуьйцуш, кхузахь цхьа юьхь лелаеш, аренца кхин юьхь лелош болу нах Дала совцабойла, Дала юьхьӀаьржа хӀиттабойла уьш. Кхин ала хӀума дац, тахана вай цӀахь, алхьамдулиллахӀ. Хаза нехан санна чӀогӀа кхин хилча са маггал дика ду шуна. Вай кхин а шорта видеош йогӀур ю. Европехь за 20 лет вайга цхьа маьждиг ца дан делла, со 20 шарахь Европехь Ӏийна ву. Цхьа маьждиг дан барт хилла бац вай. Минбар йолуш маьждиг ца дойту боху бакъ дац. Бельгехь марокканчашка дойту, туркашка дойту, пакистанчашка дойту. Но вай и дин ца хилча, оцу арахьара дуьйцуш долу къамелаш дуй, и къамелаш деса къамелаш хилар билгалдаккха лууш деш ду аса хӀара къамел. Окху цӀахь боккъалла а хӀума ден долу къонахий окху цӀахь къахьоьгуш бу шуна гӀел ца луш. Дала мукъалахь, и къахьега лууш берш буй, царна неӀарш хьайиллина ю шуна. Дала мукъалахь, вай полностью цӀа бахка, вай маршонан неӀарш хьайиллина ю шуна. АлхьамдулиллахӀ, и Ӏумар да кхетам долуш хилар бахьана долуш, боккъалла а цуьнан оьгӀазло а, цуьнан шадерриге а шена хьаьжжина доцуш, шен Делан дуьхьа цуьнан хилар бахьана долуш, хьайиллина ю шуна неӀарш. Боккъалла а, ладогӀалаш, къам а, оцу мохка а, пачхьалкха а, маршо а оцу даржан дуьхьа кхаа соьмах йохка а йоьхкина, и дарж даккха хӀуъа ден долу нах буй, царна йиллина яц шуна. Уьш Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала совцабойла уьш, везан Дела. Окху карах совцабойла уьш. Нагахь санна уьш вуьшта совцар болуш бацахь. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай окху махкахь-м Дала мукъалахь вайна хаа хууш, вай бегаш хьабойтур бац, но вай кхидӀа а хаза нехан санна чӀогӀа къахьоьгур ду шуна, вай мехкан дай болуш болу къонахий буй, царна юххе дӀахӀиттина къахьега. АллахӀ Дала бакъо толайойла, харцо эшайойла, АллахӀ Дала шен нийсачу новкъа тӀехь, нисдина оцу шен нийсачу новкъа тӀехь гал ца довлуьйтуш, Далла дуьхьал дахар лойла вайна. АллахӀу акбар, марша вай, я Ӏожалла! ХӀара маьждиг микрорайонехь деш маьждиг ду хӀара, проспект имени Мухьаммада Ӏали. Тахана хӀорш дукха догӀуш кхуза хьалдеш долу маьждигаш дац, хӀорш термер даккхий маьждигаш дац. Турцехь гина-кх вайна даккхий маьждигаш, гиний и маьждигаш хӀумма дан а доцуш, шайн чохь долу хьуьжарш йолуш, полностью хьа а баьхкина, шайн чохь мархи бутт болчу хенахь шайн иӀтикаф дан йиш йолуш, шайн шадолу даар, малар цу чохь хила йиш йолуш, маьждигаш ду хӀорш. АллахӀ Дала ца боху, дешна наха боху-кх, ахь дуьнен тӀехь хьозан бенал маьждиг догӀахь, АллахӀ Дала ялсаманехь цӀа догӀур ду. ТӀаккха тахана хӀара хьозан бенал хилла цхьа а гӀала санна маьждигаш ду хӀара деш дерш. Вай цхьа жиммалца ойла е еза, цхьа дан а доцуш долу хӀуманийн сатийсар, иза иблисан васвас ду. Иза вай дӀа а даьккхина, боккъала а тахана, вай махка, вай мохк безаш болу къонахий буй, дин дезаш болу къонахий, боккъала а вай дуьйгӀна, цхьа хӀуманийн сатийсам болу къонахий бац, уьш цӀа берза, вай маршо, боккъала а окху цӀахь вай ларъе езаш хилар билгалдоккхуш, йохуш ю аса хӀара видеош юй. ВаллахӀи, боккъала а Дала вайга жоп хоттург хилар тӀехь теш ма ву со, вай тахана вай нагахь санна, боккъала а хӀуманна хам ца бой, вай тахана оцу хӀуманна ойла ца йой, хӀара Дала хам хуийта шуна. ХӀай нохчийн къам, оцу аренца Турцехь а, Европехь а, кхечанхьа а цхьа сатуьйсуш болу нах буй, неӀарш юха тӀаккха бакъ ас, Омар дасса неӀарш, къинхетам неӀарш АллахӀ Делан дуьхьа хьайиллина ю шуна. Боккъалла а, дехьара а, сехьара а хийла цхьацца хӀуманаш хилла болу нах буй, царна цӀа берза, боккъалла а Делан некъа тӀехь къахьега лууш болчарна а, боккъалла а дуй хьуна, хӀара мохк, маршо ларъян лууш берш буй, царна неӀарш дӀакъовлаелли, вай цӀа дерза деза. АлхьамдулиллахӀ, валлахӀи, Делан къинхетам ца хилча, хила йиш йолуш хӀума дац хӀара. ДӀайса хьажийна жимос. МашаАллахӀ, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла нохчийн къоман. АллахӀ Дала шен къинхетамах ма доккхийла нохчийн къам. АллахӀ Дала сий дойла нохчийн къоман. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Окху махкахь, окху мехкан дай бацахьара, хӀара нохчийн къам а шен мехкан да дацахьара, хӀара хила йиш йолуш хӀума дацара. АлхьамдулиллахӀ. АллахӀ Дала сий дойла вай Омар да волуш волу Рамзане, алхьамдулиллахӀ, ма кӀант ву хьо, ва майрра. Дала сий дойла хьан, Рамзан. ВаллахӀи, окху дин дуьнено шайн луъург дийцахь а, АллахӀ Дала боху, дешна олу ша за вайн, хӀара дин дуьне дуьхьал далахь, хьуна вон далур ма дац, хӀара дин дуьне доьзна хьанна кхетта, хьуна дика дан вахь, дика далур ма дац, ша дин дацахь. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала хӀара дойтуш ца хилча, цхьана а адамийн ницкъ кхочур боцуш, оццул дукха къа ду окху цӀахь хьегнарг. АллахӀ Дала сий дойла окху къоман дуьхьа, окху мехкан дуьхьа, окху маршонан дуьхьа къахьоьгуш мел болчеран окху некъа тӀехь, дехьара а, сехьара а дикане сатуьйсуш, боккъалла а дуй хьуна, хӀара маршо езаш, Далла дуьхьал мел баханчарах Дала къинхетам бойла, мискъал зарратал даг тӀехь ийман долуш. АллахӀ Дала вай къам хӀара буьйсанна цхьаьна тухийла. АллахӀ Дала шен къинхетамах ма дохийла вай. Дала аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. На данный момент окху цӀахь Делан къинхетамца 1389 маьждиг дина ду шуна. Дала мукъалахь, кхин а оццул тӀе Делан пурбанца, Дала мукъалахь, дан Ӏалашо йолуш, окху нохчийн къоман а, пачхьалкхан Ӏалашо, план ю шуна, Дала мукъалахь. Вай хӀумма а дуй хьуна, окху дуьнен тӀе гӀо кхесташ лела бахьана долуш дац шуна вай. Муьлххачу къоман юкъахь вай дан хӀума доцуш, кхесташ лелаш болу нах хуьлуш бу, уьш вайга совцабалур бац, но боккъалла хӀара къам безаш, хӀара мохк безаш, шайн пачхьалкх езаш, шайн дуй хьуна маршо езаш, и шадерриге а Къуръан-суннат тӀехь дезаш, нохчалла а дезаш болу къонахий буй, алхьамдулиллахӀ, окху цӀахь Дала хьаелларг маршо ю-кх шуна, цхьа шеко йоцуш, а и маршо юху гӀерташ болу нах бац, уьш Дала мукъалахь совцабан Ӏедал ду окху цӀахь. АлхьамдулиллахӀ, вай оцу Ӏедална Дала мукъалахь муьтӀахь хир ду, накъостий хир ду. Вай массо а агӀора и Ӏедал латтадан а, и Ӏедал доха ца дайта а, вай Къуръан-суннат бух болуш, нохчалле тӀехь вай къа а хьоьгур ду-кх. АллахӀ Дала аьтту бойла вай маршо, вай Ӏожалла.